I think you ought to know I'm feeling very depressed. Well, we have something that should take your mind off things. It won't work. I have an exceptionally large mind. Yeah, we know, but we need you to go down to the number 2 entry bay and pick up our stowaways and bring them up here. I'm going to set up. Buttons aren't toys. Buttons aren't toys. Anyway, what I saw when I'm about to show you, that's when I realized why I had to do what I did to my brain. I think it's all a little shaky. I've seen it. It's rubbish. Many millions of years ago, a race of hyper-intelligent, pan-dimensional beings got so fed up with the constant bickering about the meaning of life that they commissioned 2 of their brightest and best to design and build a stupendous supercomputer to calculate the answer to life, the universe, and everything. Oh, default. We want you to tell us the answer. The answer to what? The answer to life, the universe, everything. We'd really like an answer. Something simple. You have to think about that. Return to this place in exactly 7.5 million years. Is it finished? Oh, no, there's more. There's more. They go back. What, 7.5 million years later? That's right. They do. Default. Do you have An answer for you? Yes, but you're not going to like it. Doesn't matter. We must know it. All right. The answer to the ultimate question of life, the universe, and everything is 42. Yes, I thought it over quite thoroughly. It is, it's 42. It would have been simpler, of course, to have known what the actual question was. But it was the question. The ultimate question. Of everything. That's not a question. Only when you know the question will you know what the answer means. Give us the ultimate question, then. I can't, but there is one who can. A computer that will calculate the ultimate question. A computer of such infinite complexity that life itself will form part of its operational matrix. And you yourselves shall take on new, more primitive forms and go down into the computer to navigate its 10-million-year program. I shall design this computer for you, and it shall be called... Já. Axel Pétur Axelsson hérna. Velkomin á FRELSITV. Ég sé að hérna regnir inn einhverjum örfáum hlustendum. En mér fannst svo tilvalið að byrja þetta partí með þessari hérna tölvu sem byggðu og hérna sjáðu þá var allt saman í skógi og náttúru langu síðan sko og voru að spurja og hann leið á að rífast spurðu hver var hinn aðal spurði hvað últimin spurningin lífið alheiminn og allt saman svo hérna sjáðu það og tölvan segir, já, gott aftur eftir 7,5 milljón ár, þá skal ég svara þér. Og hérna, síðan svaka partí, allir voru ánægðir hérna, fá svarið við allir sem búin að bíða, prestast hérna, altarið og allir pakkin.
Og síðan kemur svarið, sko. One eye, einegði bjáninn hérna. Og svarið var 42. Og þetta svolítið svona í ætt við vísindaisman sem við búum við. Hann svona svolítið blekking líka, sko. Ég vona hljóðið heyrist vel mér. Það var aðeins að ekki mér. Mér látum við vita, ég sé að fleira að koma, mér látum við vita ef hljóðið í lagi. Ég sé að liturinn aðeins off, það eitthvað automatist. Þannig að það ekki gott að segja. En mér langaði að byrja að setja fram þessa 2 punkta, þess að 42 svarið við ultimate question of life, universe and everything. Og for YouTube, this is for educational purposes only. Að það oft í svona efni oft hintin, sko, sem að segja manni hvað í raun í gangi. Svona sem oft sem að sér blekkingarnar í litlum skilabóðum. En svona síðan prestasamfélagi, þetta það sama alveg frá tímum faraós, það hefur raun ekkert breyst, sko. Og þannig að núna hafa þeir saminast, sko, prestastéttin, vísindastéttin og prestastéttin eiginlega svo sama. Og mér langaði að spila hérna annað vídeó sem svona vegferð þessara plebba, vísindaprest stjórnmála plebbana og blóðhunda þeirra. Og hér lítið ferðalag sem að Monty Python sett á svið. Og það minnir mig á, sko, ég sé alltaf fyrir mig pólitíkusar eða þessi vísindamenn, svo núna með þetta hók sem í gangi núna, með allir með ímyndunarveiki, að ég sé þetta svolítið fyrir mér þar, sko. Sjáu þið hérna. No, I can't explain it. As for me, if you want to know what I think, I'll show you something. Come with me. I was saying that... hello? Come on. Hello? Hello? This way. Come on, don't be shy. Mind the stairs, all right? I think this will help explain. Come along, come along. Over here. Come on, come on. This way. Come on. This way. Stay by me, huh? Nearly there now. You see that? That's where I was born. You know, one day my mother, she put me on her knee and she said to me, Gaston, my son, the world is a beautiful place.
You must go into it and love everyone. Try to make everyone happy. Bring peace and contentment everywhere you go. And so I became a waiter. Well, it's not much of a philosophy, I know. Well, fuck you. I can live my own life in my own way if I want to. Fuck off. Don't come following me. Þetta alveg snilt, sko. Þótt kemur auglýsingin, það ekki snilt. En hérna, segið mér hvort það hljóðu sér í lagi. Það kom ekkert komment á þann, þannig að ég reikna með að menn sé að hlusta. En þið heyrðu þarna smá truflun þegar ég var að fletta upp á næsta, eða semst vídeó sem ég vil sýna ykkur. Þannig ég ætla að skjóta inn hérna litlu told you so. Þetta eiginlega allt í kvöld svolítið svona told you so. Og fyrst það tómleiki vísindasamfélagsins sem ég sýndi ykkur hérna svart á hvítu. Já, ég færi með aðeins, þá fæ ég réttan lit. Hérna fortjaldið. Ég tók það með úr musturinn í morgun. Súperljóð, já. Þetta streamjart algjör snilt, sko. En hérna, ég þarf eitthvað að finna út á myndavélinni. Það breytist bara, ég hreyfi mig 1 centimeter. En ég ætla að sýna ykkur hérna, fjölmiðil sem heitir The Grey Zone. Þetta semst eitt lítið told you so sem ég ætla að skjóta hérna inn í. Og hérna, það var með Sýrland. Að þið munið að ég kallaði það falskan fána þessa eiturvopna árás í Sýrlandi. Og hérna, já sjá, ég get sýnt hérna. Ég get sýnt sko hverjir kommentera. Sniðut. En hérna, það komið ljós að skýrslur og þetta var falskur fáni þessi dúma skýrsla, það var meira á minn allt sem að falsað. Og við getum hlustað þess á hann hérna. Við getum hlustað á hann hérna. Á hann Aron. Mate. And now I would like to give the floor to Mr. Aron Mate. Þetta þess ráðstefna hjá Sameinuðu þjóðunum. Thank you. Excellencies, ladies and gentlemen, my name is Aaron Mate. I'm a journalist with the Grey Zone based in the US. It's an honor to speak to you today about what I think is one of the most important and overlooked global stories in recent memory. The OPCW, the world's top chemical weapons watchdog, is facing a serious scandal. Leaks from inside strongly suggest that the OPCW has been severely compromised, and the implications of this are grave. It would mean that in the case of Duma, the OPCW was exploited to accuse the Syrian government of a chemical weapons attack in Duma in April 2018. It would also mean that the OPCW was used to retroactively justify the bombing of Syria by several member states just days after the alleged Duma incident. In short, it appears the OPCW was compromised to justify military strikes. There are also indications that the OPCW has retaliated against 2 veteran officials, one of them is here today, who were a part of the Duma investigation and challenged the censorship of the Duma evidence. These 2 OPCW officials are highly regarded scientists with more than 25 years of combined experience at the organization. Yet, instead of being protected and given the chance to air their concerns, these 2 scientists have seen their reputations impugned by the OPCW leadership. There is substantial evidence to back all of this up, and today I will try to summarize the key details. The OPCW...
Það er kannski ekki í dítelina, ég mun náttúrulega deila þessu hérna undir. En ég mun síðan draga saman alla þessa punkta í eina fína pælingu, sko. En það sem ég er búin að sýna þér fyrst er að svarið í vísindunum er 42. Það tók 7,5 milljón ára að finna það út. Og það sameinuðu þrjótarnir og NATO og þessi vesturveldi sem við köllum svo, þau eru opinberlega, það er fullkomlega sanna núna að þau hafa beitt miskunnarlaust fölskum fánum til þess að réttlæta ólögmætar innrásir og loftárásir á saklausa borgara og drepið milljónir manna. Og það var í seinni heimsstyrjöldinni þá var það þannig að Bandaríkin voru með gríðarlega stóra framleiðslu og allir þessi sem þeir kalla allies eða þeir sem voru að berjast í Evrópu, þeir keyptu allir vopnin frá Bandaríkjunum. Þannig að það leiddi til þess að allt gullið, Bandaríkjamenn tóku gull sem greiðslu fyrir vopn, sem þýddi að allt gullið seig upp til Bandaríkjanna og ekkert gull var hjá hinum löndunum. Og það sem hefur verið að gerast hægt og bítandi er að gullið í Bandaríkjanum er komið að þrotum og þessi vestræna peningavél er gjaldþrota og undir bara næsta skref er allt þetta lið fyrir stríðsglæpa dómstóla. Og þetta sem Aron var að segja er eitt af þessum dæmum þar sem að beitt er fölskum fánum til þess að ná markmiðum fyrir þessa elítu sem að myndaðist þarna við eftir seinni heimsstyrjöldina og hefur rúlað öllu síðan. Og það er það sem er að hrynja. Það er það sem er að deyja. Og það eru dauðateginir sem við erum í akkurat núna. Og þannig að ég ætla að leyfa ykkur aðeins að hlusta á það er búið að vera að tala, þetta var semst Bretton Woods samkomulagið hét þetta og IMF og World Bank og Bank of Settlements að þeir hafa beitt miskunnarlausum viðskipta þvingunum í SWIFT-kerfinu í þessu peningakerfi. Þannig að þetta hefur ekki verið svona hlutlaust peningakerfi og frá 71, fram til 71 þegar Nixon aftengdi dollara frá gullinu, þá er þetta bara búið að vera í lausu lofti, sko. Og fram að þeim tíma gastu farið með dollar til Bandaríkjanna og fengið gullúnsur á móti, sko. Og þannig að þetta er bara búið að vera í lausu lofti núna og ímyndunarveikin, hún er falskur fáni inn í öllu þessari sturlun og þessari agenda 21 hugmyndum og allt slíkt. Og þetta er í raun hinn vestrænu Sovétríki sem er að hrynja af því að þeir sem komu á Bretton Woods og þeir sem komu á öllu þessu kerfi eru kommunistar eða sósíalistar. Og það öll þau kerfi enda á alveg rosalegu hruni sem að við erum að upplifa akkurat núna. Hlustum á menn eru búin að vita þetta í svolítinn tíma og ég hef sagt þetta í svolítinn tíma, þetta sé að fara að gerast og menn hafa ekki alveg getað tímasett þetta en það virðist vera næstu bara dagaspursmál eða bara tíminn virðist einhvern veginn vera svo naumur og panikinn er orðin algjör og ég kem inn á ímyndunarveikinu á eftir en ég er að tengja þessa punkta þannig að ímyndunarveikin sem er í gangi í dag er meiri háttar falskur fáni og það má kannski segja að það er ágætt að vera með ímyndunarveiki í staðan fyrir að drepa fullt af fólki með sprengjum eða eitthvað slíku, það má alveg agitera fyrir því en það er náttúrulega einfaldast bara að taka þetta fólk út
og þar með talið valdstjórnina á Íslandi. Bara burt með þetta fólk, sko. En hlustum á þetta kom bara núna, þeir sem eru búin að fylgjast með þessu. Og þeir fengu svolítið áfall að IMF bara, þetta þarf bara að gerast á næsta korteri, sko. Sem þýðir að þeir eru gjörsamlega komnir á hausinn. Fjárhagslega, andlega og hugmyndafræðilega. Það allt að keyra í klessu hjá þessum kjánum. I just want to thank Dr. Ernest Kwamina Addison for his excellent remarks and for his contributions as chairman of the IMF's Board of Governors. Reflecting on the dramatic change in the world over the last year, I paid a visit to Bretton Woods in New Hampshire, where 44 men signed our Articles of Agreement in 1944. Our founders faced two massive tasks: to deal with the immediate devastation caused by the war and to lay the foundation for a more peaceful, more prosperous post-war world. Munið það sama og þjónninn sagði, að mamma sagði sagt við hann. Gefðu frið og allt þetta sem hún var að segja. Sjá tengingarnar, sko. At the conclusion of the conference, John Maynard Keynes captured John Maynard Keynes, hann var algjör sósialisti eða sovjetisti, kommunisti. The significance of international cooperation as hope for the world. If we can continue, the brotherhood of men will have become more than a phrase, he said. As we look forward to welcoming Andorra as our 190th member, the work of the IMF is testament to the values of cooperation and solidarity on which a sisterhood and brotherhood of humanity is built. Today, we face a new Bretton Woods moment, a pandemic that has already cost more than 1 million lives. Það lygi, þetta hefur ekki kostað nein líf. Flensurnar eru allar komnar niður í 0. Þetta 150% falskur fáni og hún að ljúga þessu. An economic calamity that will make the world economy 4.4% smaller this year and strip an estimated 11 trillion of output by next year. An untold human desperation in the face of huge disruption, rising poverty for the first time in decades. Once again, we face two massive tasks: to fight the crisis today and build a better tomorrow. Þau krössuðu þessu, þau settu þetta á hausinn sjálf. We know what action must be taken right now. A durable economic recovery is only possible if we beat the pandemic. Health measures must remain a priority. I urge you to support production and distribution of effective therapies and vaccines to ensure that all countries have access. I also urge you to continue support for workers and businesses until a durable exit from the health crisis. We have seen global fiscal actions of 12 trillion. Major central banks have expanded balance sheets by 7.5 trillion. Þeir eru komnir á hausinn. Þetta eru bara orðnir Zimbabwe-dollar allt saman. These synchronized measures have prevented the destructive macro-financial feedback we saw in previous crises. But almost all countries are still hurting, especially emerging market and developing economies. And while the global banking system entered the crisis with high capital and liquidity buffers, there is a weak tail of banks in many emerging markets. We must take measures to prevent the buildup of financial risks over the medium term. We face what I have called a long ascent for the global economy, a climb that will be Þetta það sem að meistari Guðjón var að tala það allir að koma á fjöllum. Difficult, uneven, uncertain,
and prone to setbacks. But it is a climb up, and we will have a chance to address some persistent problems: low productivity, slow growth, high inequalities, a looming climate crisis. We can do better than build back the pre-pandemic world. We can build forward to a world that is more resilient, sustainable, and inclusive. Næsta blekking, vera að selja ykkur næstu blekkingu, næsta töppu verið tólið. We must seize this new Bretton Woods moment. How? I see 3 imperatives. Hún er að segja að það er komið Bretton Woods moment. Það er sem að sita nýjan kommunisma á. First, the right economic policies. What was true? Hún ætlar sem sagt, þessir útlendingar ætlar að sita efnahagsstefnu fyrir heiminn, sko. At Bretton Woods remains true today. Prudent macroeconomic policies and strong institutions are critical for growth, for jobs, for improved living standards. One size does not fit all. Policies must be tailored to individual country needs. Support remains essential for some time. Withdrawing it too early risks grave and unwarranted economic harm. The stage of the crisis will determine the appropriate shape of this support, generally broader early on and more targeted as countries begin to recover. Strong medium-term frameworks for monetary, fiscal, and financial policies, as well as reforms to boost trade, competitiveness. Næstum allir stjórnmálamenn á Íslandi sem eru að vinna fyrir þessa stofnun. And productivity can help create confidence for policy action now while building much needed resilience for the future. That includes keeping a careful watch on risks presented by elevated debt. We expect 2021 debt levels to go up significantly to around 125% of GDP in advanced economies, 65% of GDP in emerging markets, and 50% of GDP in low-income countries. Þetta bara draumar, bara vitleysa. The fund is providing debt relief to its poorest members, and with the World Bank, we support extension by the G20 of the debt service suspension initiative. Beyond this, where debt is unsustainable, it should be restructured without delay. Án tafa, sagði. Það er náttúrulega annað kerfi að koma upp sem heitir BRICS. Og það eru þeir sem að munu sennilega yfirtaka spurninga verður þessar rústir hérna hjá þessum fávitum. Should move towards greater debt transparency and enhanced creditor coordination. I am encouraged by the G20 discussions on a common framework for sovereign debt resolution, as well as on our call for improving the architecture for sovereign debt resolution, including private sector participation. We are there for our member countries, supporting their policies. And policies must be for people. My second imperative. To reap the full benefits of sound economic policy, we must invest more in people. Ná meiri stjórn á fólki. Það sem að þeir eru að tala digital peninga, digital dollar og digital eurur og allt slíkt. Og þeir vilja ná allræðis yfirvöldum yfir hverju og einni einustu persónu í skiptum fyrir þetta drasl sem að búið til úr engu. That means protecting the vulnerable. It also means boosting human and physical capital to underpin growth and resilience. COVID-19 has underscored the importance of strong health systems. Þetta ímyndina ekki. Rising inequality and rapid technological change demands strong education and training systems
to Training sem sagt heilaþóttur að hundaþjálfunarbúðir og núna var kúkur í New York að tilkynna Kill Bill og kerlingina þess alltaf yfirtaka alla menntun í New York fylkinu. increase opportunity and reduce disparities. Accelerating gender equality can be a global game changer. For the most unequal countries, closing the gender gap could increase GDP by an average of 35%. And investing in our young people is investing in our future. Þetta ekki ykkar fólk, áur. Hún á ekkert í þessu fólki. They need access to health and education, and also Bara for the record, I am not your people, sko. Ég ekki þitt fólk. access to the internet, because that gives them access to the digital economy, so critical for growth and development in the future. Expanding internet access in sub-Saharan Africa just by 10% of the population could increase real per capita GDP growth Gæti gerst, sko. by as much as 4 percentage points. Digitalization also helps with financial inclusion as a powerful tool to help overcome poverty. Just as the pandemic has shown that we can no longer ignore health precautions, we can no longer afford to ignore climate change. Við getum ekki lengur hafnað loftslagsbreytingum. Sjáðu, hann tengjur hún þessar tvær ímyndunarveikir á mannfólkinu og ímyndunarveikin á jörðin sé eitthvað veik. Tengjur það saman, sko. En þetta, ég veit ekki, trúið þið þessu fólki lengur? Third imperative. We focus on climate change because it is macrocritical, posing profound threats to growth and prosperity. It is also Agenda 21, sko. 21 eftir 2 mánuði, ekki? people critical and planet critical. In the last decade, direct damage from climate-related disasters adds up to around $1.3 trillion. Bullshit. Þetta bara náttúran. Og í Kaliforníu það hafa ekkert sint skóginum, sko. Hann bara að brenna á vanrækslu. Og í kveikjun alltaf. If we don't like this health crisis, we will not like the climate crisis one iota. Our research shows that with the right mix of green investment and higher carbon prices, we can steer toward zero emissions by 2050, and we can help create millions of new jobs. Bullshit. We have a historic opportunity to build a greener world, also a more prosperous and job-rich one. Ég reyndar alveg hlindur því að hafa umhverfisvænni iðnað og dót, sko. En ég treysti ekki þessum kommunistum til þess að stýra þeir, sko. With low interest rates, the right investments today can yield a triple dividend tomorrow, avert future losses, spur economic gains, save lives, and deliver social and environmental benefits for everyone. At the fund, we are working tirelessly to support a durable recovery and a resilient future as countries adapt to structural transformations brought on by climate change, by digital acceleration, and the rise of the knowledge economy. Since the pandemic began, we have committed over $100 billion, and we still have substantial resources from our $1 trillion in lending capacity. We will continue to pay special attention to the urgent needs of emerging market and low-income countries, especially small and fragile states, helping them to pay doctors and nurses and protect the most vulnerable people and parts of their economy. Þeir vilja borga læknum og hjúkrunarfólki til þess að drepa populationið, sko. Our unprecedented action was only possible thanks to our members' generous support. The doubling of the new arrangements to borrow and a new round of bilateral borrowing arrangements preserves our much-needed financial firepower. Members also have stepped up with essential contributions to our catastrophe containment and relief, and poverty reduction and growth,
trust. This has allowed us trust, Pope Boniface. Það var trust, sko. To support our low-income members with debt relief and to triple our concessional lending. Ég kem á eftir inn á þetta debt relief eða skulda fyrirgefningu eða lausn. We are engaging with members to further boost our concessional lending capacity, to adapt our lending toolkit, and to increase support for capacity development. IMF staff working day and night have been magnificent in this crisis. My sincere thanks to them and to my management team. And my deep appreciation to our executive directors. They have been there every step Kommunísku marxístu nefndirnar, sjáðu. Of the way over the past 6 months. The best memorial we can build to those who have lost their lives in this crisis is, in the words of Keynes, that bigger thing, building a more sustainable and equitable world. Our founders did it. It is now our turn. This is our moment. Nei, við ætlum bara ekkert að leyfa ykkur kommunistunum að halda áfram, sko. Við ætlum bara að senda ykkur á Patmos. Skrifa yfir minningarnar frá Patmos. Og það nennir enginn að standa í þessu neitt lengur, sko. En svona ef ég fer að hnýta pakkana aðeins saman, þá erum við með hann Aron, vin okkar. Hann var hann ekki að tala við Morris, ég man það ekki. En hérna er þess að hérna er hann að benda, er verið að staðfesta að þetta var falskur fáni og vísindamönnunum sem fóru þarna var hótað og ferlar, eða atvinnuferlar þeirra eyðilagðir. Og hér er önnur áhugaverð grein á Grayson, það sem að þeir eru að fjalla propagandamaskínuna á þessum sama tíma, framkvæmd af vestrænum undirverktökum eða svona verktökum fyrir stjórnvöld og fjölmiðla. Og við vitum að íslenska valdstjórnin greiddi fjölmiðlum 400 milljónir fyrir að stunda propaganda eða áróður. Og setja þess að greinar í undir og eftir eða á kvöld síðasta lag á morgun. Er farið yfir þetta bara, hvernig þetta er orðin bara risastór iðnaður. Og þetta eru Bretar og Bandaríkjamenn og Evrópuríkin og er það bara að koma í ljós að þetta eru mjög skipulögð fyrirbæri og núna er verið að beita þessu gegn okkur miskunnarlaust. Og sem betur fer eru nú einhverjir, eins og ég var búin að kalla út reyndar, eftir læknum og farandfræðingum eða hvað sem að hafa einhverja manneskjur eftir í sér, sko. Og hér er hópur af fólki sem hefur orðið við því kalli. Hlustum á þetta. Hello, this is Berlin. This is the 10th of October 2020. We are here to announce the World Doctors Alliance under the roof of acu2020.org. My name is Heike Schöning. I'm a medical doctor from Germany. I'm one of the founders of Ärzte für Aufklärung and the COVID-19 Extra-Parliamentary Inquiry Committee. We are doctors, scientists, and peace activists, and we are all saying together,
this affair of COVID-19 is just not true. And we have the duty, especially as medical doctors, to speak out the truth. And so I'm very delighted to have these international professionals today here in Berlin. And we will have a lot of actions for the people today. Hello, everybody. I am Dr. Mohammed Adil. I have traveled from United Kingdom yesterday with my fellow colleagues to participate at this magnificent World Doctor Alliance. I am consultant surgeon with 30 years of unblemished record while working for the National Health Services in United Kingdom. I am fellow of the Royal College of Surgeons of United Kingdom with significant contribution towards medical sciences, teaching, training, research work, and charity and human relief. I am chairman of the World Doctor Alliance, and on this platform, we are trying to bring the truth to the public related with the infectivity World Doctor Alliance and orchestrated coronavirus and its dangerosity and the lethal effects. We are bringing the truth to the public. It's not, the coronavirus is not as dangerous as it has been orchestrated, and we have to live with that. Many thanks. Hello, I'm Elke de Klerk from the Netherlands. I also work in Belgium as a general practitioner. I founded Doctors for Truth in the Netherlands, and I organized a meeting, an international congress on ethics. It was the medical and ethical emergency deliberation. We are here to tell the people about the science that is now there and the facts about data, about ill people. It is not as terrible as the media are telling you. It's, we have contact with all those doctors in the Netherlands, hundreds of doctors, and we are keeping records, and the hospitals are not full. The people are not ill, they are tested, but the tests that are provided don't work as they should. So we have to get this out to the public. Þarna er told you so. And we have to also be there for our colleagues to have an open debate again about this. Thank you very much. My name is Mikael Nordfors. I'm a medical doctor, author, musician, and political reformist from Sweden. And I have started an organization called People's Court. And our aim is to support everyone standing up against the tyranny, the medical tyranny now getting all over the world, so that people don't have to be afraid. We'll help them to get new work, get money, support, collect money to support all the people standing up. And we will arrange a new Nuremberg trial, hopefully in Nuremberg, to litigate against all the criminals behind this hoax. Sem ég hef búin að vera að segja. Nuremberg réttarhaldin. Ég hef ekki talað við þetta fólk neitt, sko. Þetta er bara það sem ég hef verið að segja og greinlega fullt af fólki að hlusta á frelsiTV, sko. Hi, my name is Zach Cox. I'm a holistic dentist. I'm the General Secretary for all the criminals behind people standing up. And we will arrange a new Nuremberg trial, hopefully in Nuremberg, to litigate against all the criminals behind this hoax. Hi, my name Answer the hoax. is Zach Cox. I'm a holistic dentist. I'm the General Secretary for the World Doctors Alliance. Lockdown has caused more harm than the virus has, and we're here to bring an end to it and to restore freedom to the world. Hello, everybody. My name is Boris Dragan. I am a physician, naturopath from Sweden, and I represent People's Court as the rest of the Swedish party. What I want to do is bring much needed truth and facts to all the people who are still unaware of what the population is being exposed to. My contribution is communication. Thank you. Hello, everybody. My name is Martin Byrne. I'm a lawyer and advocate for human rights from Ireland. I've traveled here today to speak on my own behalf and not on behalf of any particular organization. My goal
is to protect, defend, and preserve fundamental rights and fundamental freedoms for all people of Europe and the world. Þetta mjög fallega hugsað og í sjálfum sér örugglega góður maður. En það þessi hugarvilla réttindi. Hann að segja, ég ætla að standa vörð réttindi og tryggja réttindi. Sko, sá sem að krefst réttinda hefur þegar tapað sjálfum sér. Þetta voru þeir að reyna að díla við í stjórnarskrá Bandaríkjanna. Það sem að þeir sögðu það sjálf sannað. Að þetta eru réttindi. Sem að ég tel, þannig að fyrri hlutin góður sko, það sjálf sannað. Ég vil síðan taka orð frá Jesú þarna inn og segja það sjálf sannað að ég Ég þarf engar skýrgreiningar frá öðrum hvað það þýðir eða hver ég eða hvaða réttindi ég hef. Ég geta sjálfsögðu gengið til einhverja samninga og það náttúrulega ákveðin fyrirbæri eins og náttúruleg lög og fleira slíkt sko. Eða það sem kallað svona grunnlög. Stundum hlutaði fór inn í Commonwealth lögin og fleira slíkt. Sem að eru svona þekkt fyrirbæri sko. En hlustum aðeins meira. I'm concerned about the gross censorship and incredible trespasses and infringements on human rights over the last year, and I'm concerned about protecting those. Thank you very much. Hello, my name is Monica Helleberg. I'm from Sweden. I am chairman of the People's Court. I'm a core member of the New Earth Project and a freedom activist, teacher, and visionary. I propose that we all expose the darkness that is going on, all the fraud around the planet. This is very, very bad. And that we should unite because together we are strong and we have all the facts all put out there. And the last thing is to act. From taking conscious action and really creating what we want to have in the world. Thank you. My name is Mads Palsvig. I'm from Denmark. I'm a former investment banker. I am the chairman and the founder of the People's Party JFK 21. It stands for Earth, Freedom and Knowledge. What I particularly bring to the table, apart from obviously a good health policy, which is my body, my choice, it's a very, very strong economic platform based on my experience advising the Federal Reserve and working as a government bond trader for Morgan Stanley, Credit Suisse and Barclays. It is an economic platform that simply will remove poverty and create one large middle class. So instead of what we have right now, with a growing number of technocrats and people living in poverty and destruction of middle class, we will do exactly the opposite. So we will, for example, remove income tax, and we'll have a taxation, a Tobin tax, a taxation of digitally transactions of money. We will remove the VAT and put in a turnover tax there. We'll have money creation for the people. Frosti Sigurjónsson style from Iceland. He made a program, a 100-page program. He was a member of parliament there. And if you have... Hvaða program það? Íslenskur. There, we'll have money creation for the people. Frosti Sigurjónsson style from Iceland. He made Frosti Sigurjónsson, já. The program. Treysti þeim ekki alveg, ég heyri það. Of a 100-page program. He was a member of parliament there. And if you have the National Bank creating money for the people instead of right now, where privately owned banks are creating money for their clients, it will create wealth and prosperity for the people. Thanks a lot for being here. Thanks a lot, everybody. Það reyndar hugsanlega hluta þessu blekkingar, sko. Ég ætla að fara í það aðeins og eftir.
Hello, my name's David Curtin. I'm from Great Britain. I'm a member of the London Assembly, and I'm standing to be mayor in the next elections in May 2021. I'm also a chemistry graduate, and I see that the politicians and the media have a very, very poor understanding of science and mathematics. And they've pursued and pushed a narrative that the coronavirus COVID-19 is far, far worse and more dangerous than it actually is. The reality is that it's no worse than a bad flu season. But they've been ramping up fear, they've taken away civil liberties, they've destroyed businesses, and their policies have been very, very harmful to people's mental health and also physical health of other people who cannot get hospital appointments who would otherwise have been able to get it. In the UK, I've started... Told you so. Þetta bara flensa plus nocebo. Þannig að þarna eitt told you so í viðbót. En þetta sko Frosti náttúrulega Frosti Sigurjónsson eða hvað hann Hann hluti af elitinni sko. Þannig að það nú ekki meðmæli með þessum hópað. Hann sé með í því, með eitthvað svona peningatöfrabröð, sko. Sko, þeir að tala þarna pólitíkusinn og lögfræðingurinn, sko, þeir að tala nýtt greiðslukerfi í raun. Og það inn í áætlunum New World Order. Þannig að þeir í raun að svara hluta til fólki eins og mér. Til þess að trufla vakninguna hjá ykkur, sko. Og það sem framundan, það sem á áætlun, engin jólapakki, sko. Hérna grein sem fjallar einangrunarbúðir fyrir refusers. Ég sannlega einn af þeim. Og hérna farið yfir bara sko löggjöf, þið veit að þeir að sitja meiri löggjöf í Íslandi í svipuðum dúr og þetta. Og þetta fólk sem við sáum áfram hugsanlega einhverjir nýtsamir þarna innanum sko sem trú á hið góða en það erfitt átt að sjá því sko. Við hlustum hérna á vídeo frá þinginu í Kanada. Next question, the member for Lanark, Frontenac, Kingston. Thank you, Speaker. My question is to the Premier. In my supplemental question yesterday, Hann ætlaði að spyrja forsætisráðherra Kanada. I asked this government if the people of Ontario should prepare for internment camps. In September, the federal government posted a call for expressions of interest for contractors to supply, provide, and manage quarantine isolation camps throughout every province and every territory in Canada. These quarantine isolation camps, however, are not limited to people with COVID, but provide a wide latitude. Já, þeir að fara að gera búðir og þeir fann að auglýsa eftir verktökum og fyrirtækjum að reka það. Og þeir tala í fjölmiðlum og umræðinni að þetta sé svona COVID-búðir til þess að hjálpa fólki. En þessi þingmaður að spyrja nánar út í það því að í lögunum kemur það ekki fram. For many people to be detained. Surely this government is aware of the intentions to build these isolation camps from coast to coast. And my question to the Premier is, how many of these camps will be built? And how many people does this government expect to detain? Question. Government House Leader. Thank you, Mr. Speaker. It is very true that when people leave the country and when they come back in, that the province is suggesting and the federal government in cooperation with the federal government, we are suggesting hann svarar ekki spurningunni. That people heldur fer með legalumuna sko. Isolate themselves. That people isolate themselves. That has been a practice that has been very successful, not only here in the province of Ontario, but across Canada. And we will, of course, be redoubling our efforts to make sure that the people of the province of Ontario remain safe, Mr. Speaker. So if the member is referring to the fact that
that one of the public health policies is that when you return from a jurisdiction outside of the province of Ontario or from another country that you isolate yourself for 2 weeks. I would suggest that has been a good policy that's been working. In fact, this House has been doing the same thing since we came back. We are working in cohorts to make sure that the Legislative Assembly can continue to operate. That's why we have 2 separate cohorts, Mr. Speaker. Response. The cooperation of the official. Þetta fólki sem að verið að tala að leiða fyrir Núrenberg-réttarhöldin, sko. Þannig að þeir þurfa útrýmingabúðir, sko. Opposition. That is why all members of the independents have been excluded from that cohort, because we want them to be able to participate in debate. So we'll continue to do everything in our power to make sure that this House continues, but that the people of the province of Ontario and Canada are kept safe. Supplementary question. Again, back to the Premier. Here's the RFP. And in the RFP, it uses clear language to express that these caps can be used for a broad spectrum of people, not limited to travelers. Indeed, it doesn't even mention international travelers. It's just a broad latitude of people. And I'll send over the copy of the RFP after. So your government must be in negotiations and aware of these plans to potentially detain and isolate citizens and residents of our country and our province. So, Speaker, to the Premier, where will these camps be built? How many people will be detained? And for what reasons? For what reasons can people be kept in these isolation camps? And I'd like to have the Premier assure the people of Ontario. Member, take a seat. Tóku þetta, þeir slöktu bara á mikrofónum hjá hann. Bara slöktu á hann. Member, take a seat. Sure. And I'd like to have the Premier assure the people of Ontario. Þeir bara slöktu á mikrofónum á hann. Bara þegið þú, vinnur. Við viljum engar svona spurningar núna, sko. Þetta eru svona óþægilegar spurningar, sko. En þetta sem sagt það sem að rampa upp á Íslandi líka. Og þá munið þið eftir Hernu sem ég búin að tala upp á hálendi. Þar hugsanlega búið að byggja svona einangruna búðir eitthvað fyrir okkur refuserana. The refusers of the world. Hvað heitir þetta ekki? Andspyrnurhreyfingin. Hún heitir refuserhreyfingin í dag. Eða mótstöðurhreyfingin, eða hvað þetta er. Þannig að þeir bara slögt á mikrofónunum hjá þessum. Það er bara slögt. Það nei. Þeir kæra mér ekkert svona hérna, sko. Nú. Síðan kom annað sem að var þessi hvað heitum þetta? Leyfa þess að spila hérna bara með hann. Þetta þessi hvað heitum þetta? Þessi undirskrift. Ég er með það hérna, býta. Kíkjum á það saman. Hérna, já. Gleymda sýningu þetta fyrst fyrir ég. Þetta þessi Great Barrington Declaration. Þannig að það eru stóru hópar að stíga upp. Þessi læknar náttúrulega allir vilsingar í bókum valdstjórnarinnar íslenska. Við undirrituð erum sérfræðingar í smitsjúkdómum og lýðheilsu. Við höfum djúpar áhyggjur af því tjóni sem núverandi aðgerðir gegn ímyndunarveikina hafa á líkamlega og andlega heilsu fólks. Við leggjum til nálgun sem við köllum markvissa vernd. Getið lesið þetta. Og hérna er eitthvað 2 tíma
Þetta einhver My name is fundur David hérna. Zweig, I'm with pathogens. Basically, how to understand. Pathogen will rip through what seems to be a sustainable strategy. But it also then means doing less for people who need less. You know, and it's often the sort of frame, the other Ég treysti náttúrulega engum sem vinnur hjá John Hopkins, sko. side of Ways that I often hear is let children live normal lives and not hurting them, because right now children are carrying a huge burden of this pandemic and have symptoms. Hérna hann tala börnin, þið munið eftir börnunum í hérna, þið munið eftir börnunum í ólympíuleikunum, munið þið. Það sem voru að sýna þeir alltaf að fara illa með börnin. Og í hluti af þessum, hérna, við farið í gegnum þessi lög hérna í Kanada, þessi terrani lög. Og á Íslandi líka, þá menn að tala bara taka börnin og hérna, og bara, þetta svo mikið rugl, sko, það bara, maður veit ekki hvað hann á að gera. Já, náttúrulega, þetta, sagan sýnir að þetta fólk yfirleitt hengt. Í Frakklandi, einhvern veginn var þetta notað með fallexi, hálsöki út allan bæ. Breytir raun engu, sko. Þannig að þetta allt saman að hrynja. Og hérna, og meira að segja COVID viðurkenndi, þetta kom fram hjá þeim svona, að þetta væri ekkert meira heldur en flensan bara. Og hérna, þannig að það ekkert, þetta hoax, eins og ég told you so. Told you so. Þannig að það alveg ljóst, allum vitrænum fólk, allt vitrænt fólk sér það náttúrulega í hendi sér. Nú, þannig að peningakerfi að hrynja, en síðan þeir að sko, þeir að reyna að koma þessu digital kerfi á sem verður algjöru viðbjóður, sko. Og þeir jafnvel tilbúin að ganga svo langt, sko, að eða tilbúin að koma inn í digital kerfi þar sem afsalar sjálfum þér og öllu þínu og þínum til Sovjetsins, þá fellaði niður alla skuldi fyrir þig. En það það með því skilur að mátt aldrei eiga neitt. Það bara allt lánað hjá ríkinu. Þannig að þeir að reyna að koma á þessari sturlun sem búið að vara við lengi og það vonandi að það misefnist hrapalega. En ég ætla að fara aðeins yfir að þarna notað orðið terrani. Og þið vitið það, við Guðjón heimspekingarnir, við förum eftir orðum alla leið, tökum orðið og eltum það alla leið. Og ég nú minnst á þetta nokkru sinnum, tyranni, terrani, en ég fann svolítið sniðugt sem til að sýna ykkur núna og svo ég bara hættur í dag. Nefnum að sé með einhverja spurningar eða ef að ykkur vill, já, ef með eitthvað spurningar þá gott að sitja það núna, þá væntanlega eitthvað smá delay og svona. Þannig ég ætla að fara yfir terrani og ég held að ég búin að gera góða grein fyrir fölskum fánum og lígunum hjá Sameinuðu þjóðunum og og alþjóðagjaldeyrissjóðnum og þeir sem það reyna að koma þessu Agenda 21 inn með harðri hendi núna. En það virðist vera mylja í höndunum á þeim sem gera það reyndar hættulega og það hugsanlegt að það verði bara staðisti falski fáni mannkynssögunar á næstunni. Látið það ekki koma ykkur óvart. En ef við byrjum með orðið terrani, cruel or oppressive government or rule, þannig að við erum undir government
hugar mentality eða hugur og govern stjórnun hugastjórnun. A state under cruel and oppressive. Það sú stjórn sem við erum með í dag. Cruel, unreasonable or arbitrary use of power or control. Rule by one who has absolute power without legal right. Þið vitið að þessi stjórnvöld eins og Íslandi og öll þessi sameinuðu stjórnvöld eru ekki legit, ekki löglega stjórnir, eða svona lagalegar, getum við sagt. En þetta latneska orðið er tyrannus, annus, er ekki raskat, annus horribilis, sagði ykkur. Bara þetta drottning þegar það brann allt niður hjá hann eitt árið. Annus horribilis. Og seinni nýrri latína þá er þetta tyrannia. Og í frönsku er það tyranny og tyrant. Síðan fór ég í þetta tyrannus og útgáfur af því. Ég vil að sýna ykkur eina grein fyrst áður en ég kem inn í þetta, já. Þetta er sem sagt þetta er þessi 3 króna sem ég alltaf verið að tala sem er tyrannia og hún er líka þekkt sem triregnum og þið munið að þetta þrennt hér er allt haf, allt land og allar sálir. Og ef við förum svo eftir þessu orði svönda þessir vinnublasjur. Já, þetta krónan og gaman að lesa þetta. Og hérna er hún, krónan mikla og við sjáum allan symbolisman í kringum þetta. Mikið af þessum symbólum eru til dæmis á lögreglumönnum sem eru að rukka sektir fyrir páfa og svo komum við origins of power, þetta reyndar er þetta bara rugl sko, þeir þykast ekki vit neitt og þeir tala bara annan og þriðja layer og voða mikið sagt haldið og vitum ekki og ekki alveg vissir, en ef við viljið vita nákvæmlega hvernig þetta þá hlusta á Santos, hann hefur farið yfir þetta nákvæmlega en triregnum er líka kallað 3 krán og ef við tökum þetta orð þá fáum við þetta er sama orðið ekki nei, þetta er triregnum hérna er það fyrir ekki triregnum
Fyrir ekki mér, ég man ekki alveg hvar hérna tengingin kom þarna. Hérna þetta sýtar það er náttúrulega gaman að gera þetta bara sjálf líka ef ég klúra þessu. En allt þetta træ og tíara, træjala, týranni, tríregnum, þetta endar allt í þríhyrningi eða þremur englum. Já, having three right angels eða angels, sannlega. Þetta angels en ekki angels? Eða hvað? Hvort þetta? Hvort sem að þeir fela orð undir orðið, sko. Þannig að þetta eru ekki englar en í þessum vísindum innan gæsalappa þá dugar ofta orðin séu mjög lík og ég sem þetta leiða kenningar að því að krónan tríregunum sé þríðningurinn þeirra í Illuminati og og það hefur komið frá fleiri eftir fleiri leiðum þá kemur alltaf þessi bannsetti þríðningur, sko. Og ég tel sem sagt að hann sé þetta hérna sem til dæmis á dollaranum kaþólska kirkjan, sko, eða veldi kaþólskunar. Og þeim megið bæta við þetta hjá mér eða þið viljið, sko. Og frímúrararnir eru í raun kaþólskir, sko. Allar leiðir liggja heim í Vatíkanið, sko. Endar allt aftur í Vatíkaninu. Hérna eru svona, sko, þetta sem að við verður að þvælast með svona 1700, sko, 50 eitthvað slíkt, sko. En þetta veldi sem að við erum undir miklu, miklu eldra, sko. Þetta er frá 8. öld. Þetta og þetta var sett í krónuna og trusts. Það voru 3 trust sem voru gerð, sko. Og og það er náttúrulega unum sanctam og það er þetta það sem þeir sita niður dogma, sko. Og fyrir muni eilífa frelsun.
og þeir litu, sko, fólk getur verið svo blegt, þess vegna er stundum að vara ykkur við hvernig þetta getur allt saman farið eða enda, það er engin takmark fyrir vitleysunni, sko, að á þessum tíma trúðu þeir því að þú þyrftir eilífa björgun, sko, og ef fólk sem vildi ekki, þeir sem voru þessir árans refusers sem við sáum áðan, þetta helvítis refuser pakk, sko, að þeir eru náttúrulega bara í svipaðri stöðu og þeir sem voru ekki til í að gangast undir vald kaþólsku kirkjunnar. Og og það hljóta allir að vilja eilífa björgun, sko. Og það gleymist alltaf að spurja fólk að því, sko. Og ef að fólk svaraði, sko, bara nei, ég vil ekki vera með í þessari blekkingu, þá töldu þeir nauðsynlegt að brenna fólk í stuttan tíma til að koma í veg fyrir að það myndi brenna eilífu á eldi, sko. Og þetta fólk sem við erum að vinna með, það trúir alls konar svona vitleysu líka, sko. Og það er ekki eins og þetta sé ritað í stein, þetta er ritað í stein hérna. Þeir eru búin að rita í stein á alls konar tungumálum og gera eitthvað svona monument það að þeir vilja halda númer 1 bara, halda mannkyni undir 500 milljónum. Það þýðir að þeir áætla það að þurfa að drepa cirka 95% af mannkyni. Og það er svo aðgerð sem er í gangi núna. Og og til að toppa þetta þá er búið að setja þetta í sem er undirstaðan undir þessari geðveiki, sko. Ég er búin að sýna ykkur þetta alltaf. En það voru náttúrulega margir brenndir á sínum tíma þegar þótt að menn vildu ekki þessir refusers, sko. Þeir eru að byggja núna útrýmingabúðir fyrir okkur sem að refusum þessari vitleysu þeirra. Vill ekki bjarga jörðinni að eilífu, þá þurfum við að bara að drepa þið, sko. Og alltaf eitthvað svona sustainable, peaceful, það er alltaf rosalega peaceful, það er mjög friðsæmt þegar þú er búin að drepa 95% af mannkyni, þá er sennilega voða lítið í gangi, sko. Við lesum þetta bara ganni við haldum maintain, ég skal svona skella því yfir á íslensku, halda mannkyni undir 500 milljónum til að vera í jafnvægi við náttúruna. Stýra fæðingum skynsamlega og bæta heilsu og diversity, það er fjölbreytileika. Sameina mannkyn við það lifandi nýju tungumáli. Alltaf auðvelt er bara 500 milljónir eftir. Rule, passion, faith, tradition and all things with temperate reason. Þetta er öld skynseminnar sem er alveg sturluð, sko. Protect people and nation with fair laws and just court. Það er bara 500 milljónir eftir, það er voða fáir. Let all nations rule internally, resolving external dispute in a world court. Hver haldið ætla að reka en að world court? Hver skil það vera? Avoid petty laws and useless officials. 60% að vinna á Íslands er orðin einhver
officials, embættismenn. Jafnvægi stilla persónuleg réttindi á móti félagslegum réttindum, skyldum. Sem þýðir að sko ef að þú hentar ekki inn í sósíaliði lengur, mástu þannig að börna í svo sem við sýndum ykkur einu sinni. Ef að þú skilar ekki nógu miklum arði, þá það bara sósíal skyld að drepa þig. Sko. Sjá, þetta kemur alltaf upp aftur og aftur. Og enginn spyr sko eins og þarna eins og með upphafsvídeóin með 42, enginn spyr bara hvaðan fáið þið þessu völd til þess að ákvaða hafa þetta allt svona. En svo treytaði fólk sko, ok, hérna færð Obama-fón og þá heyrði ég lífið að þér sko. Hérna verðlauna sannleikann, fegurðina, ástina og leita játmægis með eilífinni, óendanlega. Ekki vera krabbamein á jörðinni. Skilja eftir pláss fyrir náttúruna. Þetta er tvísvar. Þannig að þetta fólk sér þig sem krabbamein. Því að oft eru menn bara hvað minnur, það er ekki svona geðveikur, það er ekki svona sturlaður og þetta getur bara ekki verið, þetta er eitthvað miskilningur. En það er ekkert þannig sko. Þetta er bara svona sem þetta gerist sko. Að sami þríðingurinn og er núna í gangi, þeir voru bara að brenna fólk. Að þeir trúðu því að það væri miklu betra fyrir fólk að brenna í smá tíma heldur en að vera í eilífu í svo betur það gengur svo langt að síða þessum þú sást með að vera að brenna þig. Var krossin, þeir heldu krossinum uppi til að sýna þér. Við erum að komast á svona tíma sko. Það sem að refuser eiga bara það versta skilið sko. Og hérna þannig að það styttist í svona partí sko, það er bara spurning hver verður á bálkestinum sko. Og það sem að hefur keyrt svona áfram eru sko alls konar svona eins og ég var að lýsa áðan sko. Þetta svona trúarbrögð með svona blaðri sko. Það sem þeir gleyma alltaf sko eins og Tölvan sagði, þeir eru með svo lélega spurningar sko. Því það er eitthvað alvöru spurningar sko. Hérna er þeir alveg að klikka á spurningunum sko. Svo fyrsta spurningin er hvaðan hafið þið þetta vald? Hver gaf ykkur þetta vald? Sko jörðin mín sem ég tala við, hún sér mig ekkert sem neitt krabba minn. Jörðin mín elskar mig. Jörðin mín sér mig og mitt líf og mína fjölskyldnar sem fegurð. Það er sannleikurinn í mínu lífi. Ég er í fullkomu jafnvægi við jörðina. Að eilífu sko. Ég tala nokkrum tungumálum sko. Ég þarf ekki endilega eitthvað nýtt tungumál sko. Ég sé enga tilgangi því að drepa 95% mannkyni sko.
Það þá betra bara að drepa þessi 5% sem ætla að framkvæma þetta, sko. Allt sem við kemur fóstur, sko, allt sem kemur að því að hindra börni að koma í heiminn heimska og ekki neinu samhengi við jörðina, sko. Þetta lið alveg snældu vitlaust í hausnum, sko. Og þetta sértrúarsöfnuður, sko. Valdstjórnin íslenska í þessum sértrúarsöfnuði, sko. Og það bara þarf ekkert að búast við neinu góðu frá þessu pakki, sko. En þannig að vitleysan heldur áfram og bara, voru engar spurningar. Voðalega ég skýr eitthvað. Það var ljómandi gott að geta verið skýr á hlutunum. Ég bara að tekka á Facebookinu minni, mér býð eftir ykkur. Hljópeitlið standi í burtu. Já. Held hann hafi ekki verið búin að kaupa miða eitthvað sem En ef einhverjir hafi ekki alveg verið að finna miðasöluna, þá getið þið sýnt ykkur hvar hún Miðasalan hjá okkur inn á hóks.is. Og ég verð ánægður með þessari síðu. Mikið gaman að þróa þess lengra áfram, sko. Finnst gaman að hafa þetta svona artistic moment, sko. Mér finnst það flott, sko. Það alltaf smekksatrið, svo sem. Og þeir sem vilja styrkja fara bara inn á hóks og íta hér. Getur þú borgað með IMF kreditkortinu eða kortinu. Svo getið þið lagt bara beint inn á hlaupareikningin. Áðan ég var með hlaupareikning þá voru allir að segja, ég get ekki lagt inn það getur ekki verið með bankareikning. Þannig ég fór að reddaði því og það breytti voru litlu, sko. Nema það einn hlustandi sem vinsalasti hlustandinn, yndisleg kona sem leggur inn eftir hvern einasta þátt. Hún sko trúfast í því að kaupa miða við innganginn, sko. Og ég vil bara þakka henni fyrir, sko. Hún heiðursfélag í hóks.is, sko. Og fær fálkaorðuna fyrir það. Eða víkingaorðuna, sennilega. Fálkaorðinu alltaf verðlaust drasl. En sem sagt þetta Titanic að sökkva og skipstjórinn að segja við erum alla sama báti en þið munið að í lygasögun Titanic þá voru henni fátæku þessi sem sagt 95% voru læst honni í lúkanum eða niður í þiljum og bara læst þar og bara þau gátu bara siglt í drukknum, sko. 5% honum með elitinu var skítsamið það. Og það svolítið það sem að gerast núna. Og það hugsanlega að koma nægilega mikil kritískur massi og þetta hugsanlega nóga mikið gjaldþrota að það verði tekið á þessu. Og náttúrulega ef þeir koma eitthvað svona digital dollar þá segja mér bara ég nota bara
gold money til dæmis, sýn ykkur það kanni. Það raun miklu meira sniðugt sko, og elitan er löngu búin að fara í það sko, að útvega sér svona kreditkort sko. Hérna sem sagt fyrirtæki sem heitir Gold Money og það virkar sko, gull fasti sko. Það kostaði á tímum Rómverja og kostaði cirka 1 úns af gulli sem 31,1 gram. Að kaupa svona túrmik eða eitthvað svoleiðis. Og hérna það voru svona Armani föt þess tíma. Og Armani föt kostaði einmitt flottustu Armani eða hvað heita tískufötin. Kostaði einmitt cirka 1 únsu. En hérna virkaði þannig sem sagt að þú kaupir gull sko. Og þú átt gullið. Og þú getur valið hvar þú geymir það. Þú getur geymt það. Og þú getur keypt sko gull, silfur, platinum, palladium. Og þú getur þeir geyma það fyrir því sko. Og hérna þú getur valið einhverja staði, það var Singapore manni. Ísraelinir í Singapore geyma það fyrir þig. Voru búin með það. Já, og svo ertu bara með lista yfir grömmiðin sko. Og hérna og hvar og þetta svo vinsælt sko, ég held að ég taki ekki við lengur við umsóknum sko. Og svo láta þið bara fá kort, greiðslukort og hérna og þá bara ferðu með kortið út í búð og alltaf þú prósessar kortið, þá fer dagsvirði af gulli út, þess að þá fer 1 gram eða hvað það sem þú varst að kaupa. Sif Gold, betur. Sif var einn af þessu stofnuðu. Já, þessi Sif hérna. Hann var rosa hrifinn af þessu sko. Það virðist vera orðin bara eigandi þarna. Og þeir gefa út sko líka, þú getur fengið sko kortið í gulli, gullkort, ógeðslega flott maður. Er það hættið með kortið eða hvað? Hvernig var það? Þetta er við. Já, ég sé ekki kortið. En það eru fleiri með þetta. Það eru fleiri sem bjóða þessa þjónustu. Og hérna þannig að þetta er mikið skynsamlega sko. Það sem að IMF er að reyna að gera að koma aftur á peningablekkingu sko. En það er miklu skynsamlegra að gera svo gold money eitthvað slíkt sko. Sko það er munur á peningum og gjaldmiðlum. Money og currency. Peningur eða money það hérna og hérna gjaldmiðlar þeir eru bara pappír sko, nema þessi tengdir við eitthvað eins og var í upphafi Bretton Woods, þá voru þið tengdir við gull sko og þá voru það peningar sko. En 71 þegar Nixon klippti á þann þráð, frá þeim degi var þetta bara gjaldmiðill og hann endar í svona sko.
það bara 100 trilljón dollarar sko. Og svo endur þeir í hérna ég er búin að gera smá listaverk úr þessu og prenta þetta út eða ég vil kaupa eitthvað svo leiðis að mér. Sko þetta kerfi er bara að hrynja og þeir notuðu náttúrulega pæliði hvað þetta lið er búið að spila rassinu úr buxunum sko. Þeir eru bara að nota peningana í að drepa fólk og stríð og viðbjóð sko. Í staðin fyrir að 50 trilljón byrjuðu bara rólega sko. Billjón sko. Og hérna þannig að þeir eru bara mestu lúserar ever sko. Að þessi heimsveldi, þessi veldi humanismans þau hrynja alltaf. Alltaf gert. Þetta heita Babylon-turnar. Og við hinni kristnir erum búin að lesa þetta alveg frá upphafi sko. Við vitum nákvæmlega hvernig þetta gerist sko. Og hérna, hvað? Já, fyrir ekki mér, ég finna þetta ekki akkurat núna. En 100 trilljón dollarar eru slett í póka, sko. Það er svona hjólburu peningar. Og hérna, þetta kerfi er semst að frá hausinn eina ferðin enn. Og þeir sem stýrðu þessu völdu að fara í stríðsglæpi og viðbjóð sko. Í staðinn fyrir að fara bara í eitthvað uppbyggjandi alvöru fíneri sko, þá ákvaða þeir bara að vera viðbjóður sko. Og núna fara þeir að uppskera eins og þeir hafa sáð. Og munu sennilega bara uppskera það sem er eiga skilið, sem er gálginn. Ekki, ég er á móti því sko að dauðarefsingum en ég bent á að þannig hefur mannkynssagan leyst svona ástand og hérna Íslendingar halshuggu nú kaþólska páfann á Íslandi eða prelaðan. Hvað var ekki Jón Arason? Jón Arason þannig að við Íslendingar höfum sögu who was executed við höfum afgreitt þetta svona. Við höfum afgreitt þetta með hálsökunum og þetta lið sem er núna að vinna á Íslandi, þetta pakk hérna allt saman. Þetta lið er allt saman keks snældu vitlaust sko. Það endarist verið að henda út vídeó. Og hérna við erum á leiðinni bara í eitthvað konar Hunger Games sko. Hérna var vídeó af opnunarhátíðinni. Það er alltaf verið að loka á allt sko. Og hérna þannig að það er alltaf saman partíð en pælið í einu. Ef að þið hefðu kosið með þessum forseta þá hefði ég sennilega bara í janúar, febrúar rekið alla ríkisstjórnina og allt þetta pakk bara eins og að leggur sig. Aldrei verið neinu lokað. Og flensunar hefði bara gengið yfir eins og venjulega og ekkert vesen sko. Og sko það sem við vitum að það er búið að borga Kára Glæbo og Kó sko
100 milljarða íslenskar króna í tvígang, sko, 50 milljarðar, svo aftur 50 milljarðar, svo var hérna öll þessi sýni, allt saman á uppsprengtu verði, sko. Og þið munið eftir í upphafið að panikin var með pinnana, þess að já, við eigum ekki pinna til þess að gera testin, þá var það flutt inn frá þessum glæpamönnum, sko. Og svo bara ykkur í heilbrigðiskerfinu sem við eigum bara fullt af pinnum. En þeir gátu náttúrulega ekki nota þá, að þeir voru ekki sér unnir. Og það eru yfirgnæfandi líkur á því að pinnarnir séu nokkuð skona bóluefni sem sett alveg upp í heiladingul, sko. Eða vaksín eða séu sem sagt gjöf. Muni eftir neina Þyrnirós sem fekk epli að gjöf. Apple. Muna ævintýrin ykkar á sögunar, sko. Fyrir að muna það. Að henni var gefið epli, blessunin. Það var gjöf, sko. Og það alltaf verið að hjálpa ykkur og gefa ykkur svona fínir í, sko. En gjöfin frá andskotanum sem eru nú svona frekar lélega gjafir, sko. Og hérna var ekki örugglega Þyrnirós sem að fékk eplið. Það er örugglega saman. Nei, það var Þyrnirós. Og það er svolítið merkilegt svona í sögulegu samhengi að hérna Þyrnirós svaf. Það var eitrið sem hún fekk. Það fekk hann að sofa í 1000 ár og ekki eitthvað svaka lengi. Málið með bóluefni að þeim fylgir drómasýki sem svefnsýki. Þannig að þetta allt saman beint fyrir fram að þig að búið að segja þetta allt saman, en þú hefur bara ekki einhvern veginn nógu margar ljósaperur í hausnum þess að tengja þetta allt saman. Þess vegna er alltaf komin til mín og það er tenginga. Það fór miðasalan út gluggann. Og ég þarf sannlega að læra eins frá mellunum, sko. Það eru búin að fatta það þýðir ekkert að rukka miðan eftir á, sko. Það er rukkan fyrirfram. Ég er svona ekki alveg ég er ekki eins klára mellunar, sko. Það er alveg með þetta viðskiptamódel á hreinu, sko. Þannig að ég læt alltaf mig aftur og aftur. Það er spurning hvort að ég fari í Patreon. Ef þið takið ekki upp, ef herðið ykkur ekki í miðasöluna, þá fer ég bara á Patreon, sko. Það er bara behind a paywall. Þá tapa ég hvað? 5-10-12%. Hvað er í gangi með þér? Nei, ég nenni því ekkert. Þið bara herðið ykkur í þessu. Herðið ykkur aðeins í þessu. En hérna, hvað er ég búin að vera lengi? Ég er sem sagt að nálgast 2 tíma. 1 klukkutími og 45 mínútur. Já, fer þetta ekki bara að vera ágætt hjá okkur. Hérna er einn annar sem
Today I'm going to talk to you about what's been going on in our country for over half a year now, not just in the United States, but around the world. Some of this we all know. But we've been getting, let's say, not the entire story. Þetta grunsamlegt fyrir mig að þessi fundur á Jekyll Island. Þá fer allt í tvöfalda endurskoðun hjá mér, sko. Much of the time. And we've had to wait to hear additional experts chime in to say, wait a minute, maybe the first experts were all wrong. It's been hard to know exactly what to think and what numbers we ought to be looking at. And Ég sitt þennan link líka undir. Þessi gaur mjög skynsamur. Hvort sem hann sé 90% sannleikur og 10% disinfo, þá þessi gaur mæli með honum. En þetta sem sagt fullsannað. Sko, vísindalega dokument, allt, það fullsannað, þetta hoax. Það þarf ekki að ræða það neitt meira. Og það farið að ræða það, sko, fólk almennt farið að ræða það hvað á að gera við glæpamennina. Sem að í tilfelli Íslands valdstjórnin. Og það svo umræða sem farin í gang. Þá myndast ákveðin hætta að þessir refuserar, það verður bara fara að mæta trukkar á nóttinu og það fólk látið hverfa. Þá vaknar svo spurning hversu vel undirbúin ert þú? Og þau áttuðu okkur á því að þetta ekkert endilega íslenska lögreglan, þeir sko búin að finna það út að fólk illa við að níðast á eigin borgurum eða eigin samfélagsvinum eða í sama samfélag og þeir koma úr, en þeir hika ekki við að níðast á fólki úr öðrum löndum, sko. Þannig að kannski koma Rúmenar til Íslands og útrýma þessum 150 sem búið ákveða að drepa á Íslandi. Og þeir sem sagt víxla þessu svona upp. Og í Kanada það kannski Mexikóar sem koma að drepa eða man aldrei hvað þetta kall. Þannig að þeir, já, ég finn þetta ekki núna. Var eitthvað að senda mér þetta kannski? Já, menn mæta á live núna, það svolítið seint. Það dráttavextur á miðan á. En það þetta að horfa á þetta aftur. Þetta bara á. Já, þið þurfið bara að horfa aftur. Þetta alltaf flókið til þess að flókið. Hvað heitir það? Dígal eða? Dígal. Okay. Við erum búin að breyta útlitinu, það ekki séns að sjá þetta núna. Hérna sjáum við þetta dígal. Við erum búin að breyta útlitinu, þetta orðið.
Hérna búast þeir við maður þarf eiginlega að skoða gömlu Ísland búist við 33% fækkun á Íslandi 33% fækkun það eru 360.000 Íslendingar núna þannig að það eru niður í 237 það búist við því að það búist við því að 120.000 degi á Íslandi það áætlunin þeirra og við þurfum að sjá hvernig það gengur hvort að þeir eru búin að fela eða eyðileggja síðuna ekki til síðan ég er búin að fella hana 100.000 sinnum en allavega þá fyrir að kaupa allavega miðað við útganginn ef þið hafa ekki keypt miðað við innganginn og henda ykkur 1000 köllum inn á þetta sem ég sýndi ykkur áðan á hóksinu hendið ykkur köllum inn á styrkja styrkja sjáðu þá get ég nú séð vel fyrir öllum börnunum mínum 6 hann sem var að koma núna hann Daniel, hann alveg eindæll þau eru öll alveg eindæll börnin okkar og allavega þakka ykkur fyrir komuna og það verða miklar flugeldasýningar og væntanlega má búast við miklum fölskum fána koma skilaboð andskotinn dreifir skít eins og hann getur en Guð lætur allt samverka til góðs á endanum þetta einmitt það sem að ég hef alltaf sagt að ég verð fyrir miklu skítkasti þetta nú sagt í kristna geiranum við verðum oft fyrir skítkasti í kristna geiranum þá við ofsóknum þá segjum við bara að fínt að fólk sé að hendi manni skít þá hefur maður áburð til þess að rækta eitthvað gott þannig að þarna annar sem að skilur kristinfræðina vel og mér sýnist að hljóðið sé bara gott fekk ég upphæfið supergott hljóð og þeir með alltaf láta mig vita ef það eitthvað bilað í hljóðinu og ítrekka að fólk getur komið inn og tjáð sig bara með einu link ég get sýnt okkur hvernig það lítur út núna bara ekki það að ég er að fara að sofa ég er á 2 tímum undan ykkur það lítur bara einhvern veginn svona út og þið bara smellið á hann og þá hoppið inn í sjóið hjá mér og Kári Glæbó hefur ekki viljað koma í viðtal og enginn að þríegginu og mér hefur ekkert verið boðið á þessa fréttamannafundi til þess að spyrja ykkur spurninga múturlaust þannig að ég veit ekki hvort ég verði í þessu tribunali sem að mun að rétta yfir þessu pakki það náttúrulega hugsanlegt og það var gaman að fara að sjá eitthvað brikklausnum mæta á svæði þannig að sé eitthvað samkeppni í þessu þeir sem byggðu brent út og allt þetta kjaftaði þeir voru náttúrulega kommunistar og sem trúa því að samkeppni sé synd þeir vilja einokalt og
Og það það sem stundar núna á Íslandi og hinn allan vestræna heim hinn okkur. En já, ég fór yfir kanadísku búðirnar. Spurning frá hlustanda. En ég þakka ykkur fyrir komuna. Þótt ég sé nú alltaf að skamma ykkur, kæra hlustendur, þá þykir mér nú samt vænt ykkur. Og munið að læka og séra og vera refuserar. Bloody refusers. Það þetta sem ég var að sýna ykkur áðan. Það sem sagt Kanada að byggja bara að fara í Terrani og í annað total lockdown. Það í raun Íslandi að gera það líka. Og síðan verða bara fangabúðir fyrir refusera. Og þarna verðum við bara öll saman að refusa. I refuse. I do not comply. Það segja hann Connery mér aðeins. I will not comply to your tyranny. Svona, það sé á hreinu. En núna eru allar þessar upplýsingar á lofti, staðin á hreinu og annarkvort ferðu bara í sófanum þínum með poppið og kókið inn í Terrani eða þú fer að gera eitthvað eins og gangi í vikingaflokkin sjá til þess að Axel verði kosinn forseti gera eitthvað og ekki koma með einhverja hópispa hugmyndir eitthvað réttindi, ég hef réttindi þetta og réttindi hitt og svo bara einhver plebbi sem að skýrgreini hvað eru réttindi og hvað eru ekki ég nenni ekki svoleiðis eins og þegar ég ætlaði að skrá vikingaflokkin þá bara nei, við viljum ekki að flokka sem eitthvað svona sko. Byrju, ekki frjáls félagasamtök? Nei, það sko frjálst ef að þið fylgi því sem við segjum. Bara, já, þá verður þetta bara ólöglegur stjórnmálaflokkur. Og og það ég náttúrulega komið með betri vídeogræði núna, ég get haft alveg félagsfundi og við getum byrjað starfsemi í vikingaflokknum með því viljið. Og vinur minn Guðmundur Franklin hann ætlar að stofna enn eitt kommunistaflokkin ég veit ekki hvernig ég veit ekki hvort ég passa þar inn í nokkuð enn eitt hópismaflokkin sko ég meira á því að gera svona vikingadæmi og það stjórnarskrá tilbúin allt bara beauty sko þess að reyndi yfir það enn því og þið nennið eitthvað að standi því þá elsku vikingaflokkurinn minn vikingar eru tribal ættflokka sinnaðir og við erum með stefnu og þið getið einfallega gengið þennan flokk og tekið þátt í starfinu sko. Ég get ekki rekið einn stjórnmálaflokk sko. Ég náttúrulega get ýmislegt sko, en það nú ekki eitt af því sem ég get kannski. Og þarna munið þið voru að tala að breyta skattakerfinu, betur það engin skattar í vikingaflokknum. Það bara að innheimta skatta með valdi, ofbeldi eða glæpur sko. Það ekkert í boði sko. Og fjármálakerfið það verður bara svona gold money system sem átt bara gull eða gersema og svo bara með kreditkort sem breytir sig yfir eitthvað gjaldmiðli rétt að með að gera kaupin sko. Eða bara gull í gull sko, það líka alltaf leið. Og eru húsnæðismálin, það allir geta bara valið sér stað og byggt og bara fuck you svo. Hvað var hann Reynberg alltaf að segja sjávarútvegsmálin, það bara
tekið, þetta er 360 núna held ég, bara tekið fiskimagnið, deilti 360 og því útluta bara einu svona ári á alla frá sægótt sko. Og orkumálin sama, það er bara tekið megavöttin sem að framleitt eru á árinu og því bara splitta á milli og kletturinn, það er stjórnarskráin, hér er hún búin að vera tilbúin frá því 2014. Þá skrifaði ég þessa stjórnarskrá í Lillehammer, svo gamla svona, til að sjá hvað hún er hallarlega. En samt er hún, sko, vandamáli með íslensku stjórnarskrána er náttúrulega bara það að það fer enginn eftir henni. Það er eiginlega eina vandamálið. Það er hún alveg ágætt, sko. Nú veinar þetta styrkja, það er ekki komið þetta reikningur en eitt hérna. Og hérna er þessi samþykkt flokksins. Þetta er flokkur frá 2018 og það er ekki verið mikil starfsemi, það er allt í lagi, maður kaupir land og svo bara á maður það í eitthvað tíma, þetta er statement. Já, svo er annað sem að ég er að vinna í og sægótt.is. Það er með lífið sko. Ég trúi því að líf verður til við sægótt moment sem er þegar tvær frumur saminast. Ég hef farið yfir það nákvæmlega, hvernig ég sé það. En hérna vildi ég vera með starfsemi líka. Með sægótt og þannig að það er alltaf nóg að gera hjá mér sko. Ég var reyndar að fatta það að eftir 2,5 ár þá er ég 60 og getur farið að fá ellilífeyrir eða sett frá lífeyrissjóðunum mínum eitthvað og það er ljómandi gott, slakar aðeins á spennunni. Þannig að við refuserar hafnum glæpa stjórninni, valdstjórninni, terraníinu. Við allavega fyrir mína parta, ég hef marg lýst mig sofvern og ég er ekkert undir þessu valdi frekar en mér sýnist. Ég nota náttúrulega stundum svona skilríki til þess að ef ég þarf að gera eitthvað viðskipti í borginni. Það er alltaf leið, það hefur ekkert með sofvernd að gera. Og þessi spilaborg andskotans er að hrynja eina fyrir enn. Bara passa sig að vera ekki, standa ekki það sem að turnin hrynur. Reyna að standa hlémegin. Ekki það sem hann dettur niður, það munu margir deyja þar það sem hann lendir. Og já, það er fleira í bíkjar hjá mér sem þið munu frétta af á næstunni væntanlega. Og ég reyna að spá ég að setja 2 tribunala í gang. Annan alþjóðlegan og hinn íslenskan. Svona þegar ég hef tíma sko. Ég er ekki með neina alþjóða gjaldeyrisjóði til þess að fjármagna eða borga mér fyrir að dæla út einhverjum áróðri. Þetta er gert svona bara bara á eldhúsborðinu næstu. Þetta konar leið mér ekkert nálægt eldhúsborðinu en skrifborðinu bara í herbygginu sem að mér var útlitað. En takk fyrir komuna. Það er ekki allt svart, það er ýmislegt grátt í stöðunni. Og
bið Guð að blessa ykkur. Bið ykkur að biðja fyrir mér og fjölskyldu minni sem eru kristin. Og ég held að ég hætti þá sem þetta tala núna. Góða nótt.